Sensemo ya kitutu cha Chisau tasaba menyi benseme iyo bare no mogoko yenkubwatikana negetambukiro kyomo jumbo bo musike Anthony Kibagendi korosia epara yaba egwakirweriogi epare kuruanya ko ekyoge junction guika matongo nigaba menyi abo batebire buna bono bare no mogoko ekiagera emirobiri yabo no bosombi mbuchikoba obuororo muri kito dipo nasanya namange Hasegeka kyomutinyo yomo oelire nigaba menyekuru sebunge ya kitutu cha Chisau babete bakwemurungania goika gokora okurobekana igoro ye palembe ya kyoge kurwanya koe goika matongo engana bono ya mwirira omubunge Anthony Kibagendi guchaka okorosi we paleywe litukuria rero alitanga rukwa mosige kongo nsongo omumenyi onyakoe wodi mnatute nega sipatu nega ture nyakoe ase pare koru nyakoe kyoge junction ekogenda mpaka matongo pare for a long time yarabi nelibira linene singinju tari gwetika bya singinju mbure nyinge pare kabanga asarika abana inchi abange baramikire abana boda ba kyoge stage baka bakora maandamano over the same ne pare yangembe taigwetika yetana inche ngoro kufilis biyaki ni gondo mamenyo nyakoe ono twagoki umono ekero twarariro mweshimi woito abo goiri atwa gotoroserie pare yiga aba menyabwe nigo bagokira egetambukiro ekyo amwe mpike Bagendi atokonyire gotoroserie pare yatoiwa bokom sengenje metare saregete etichete tere mache tari goeta epara ge kobutoka taigende yonsi abeji pigibia na baito bachandikire mono. Actually nashukuru kwa mheshimiwa Anthony Kibagendi okoba kwa inyoire pare yaberege correct issues now and then, lakini for the first time kuwa responded na ande from the indicator muna ya chakire kolemwa twarorire at least inko igoruere kobwa konye kobere muyabeire ngote konye wana muna kanyora karaga sinne to komigerirani paka banta bange to kongana muna ga mchengo nsa to kongana boyira maroga babutambe muna nsali o to kiro monta nektari anyabone kera uchi gotoroserie pare iga goika togoke nonya ase biashara toguchi goba togokora buya mono nonya na asa abangina mbare kera bare koirunya gitari yani nonya no morito abokurwa lakini bone kera toroseire twagokire na gotokwenda togoki buya gose bana abangina epare yeiga ngati yechipara chinene chiabeire chikurierwa chira kurwa samatuka maega asogubekwerami engana bono baboririe abarai kubwaterana elio kwenekya nga samatuka rebosio bakonyekire Andrende muna bare marero iga batigera iga komente naintu batorosirie ram etoro chikurchinse amachinde chiramu chicheire kintu tutagwatiramu ngaiga leye bija kabisa mna chipara chinde nane nto basa kongaindererwa mne myaka ende nganto chitobekirana yari konyarika nebe kwera nanyoko bako beko amoro babekira ngya mbabe ko amoro mune chupi osemne sukari bakonyerokere omugoko weta limo okora nonyana bo mugakirishi korwa bisi yo mujumbe Walter Kiondi ngobana abaenekeria okoroisi wa wepaleywe asekere ngokelike gwenerete so ntagete ko basabanga kurwa so mujumbe to baba toereru igasi yegenderete eparanko remwere na grading yegenderete iga da tugukura grading na ande mangana gravel ima guchako moro mubekwe na ande tutagete ko bamacho sana singinje pare yara irege kake ibe ku moro muikiranete egere enyare gokonya bana injia sega kirige tambe sawa na watire kuripotere ketaseni kia ubwanjete kia getembe kuruiga asepara ya kyoge nyakoe junction litera nigonkoro kwa Dipon Asanya.